News pa awe djaluna 3 di oktober. No solamente nos ta den comienso di un siman nobo, pero tambe den un comienso di un luna nobo. Den nos edicion di awe nos recopila e noticianan di mas importante di dia. Den nos titularnan di awe, Horcan Matthew, criadero di sangura, actividad di Pies de Tinde y mucho mas. Danki pa ta hunto cu nos, mi nomber ta Julissa Margarita y noticia ta cuminsa awor. Apesar cu Aruba a scapa di horcan Matthew, su pasada den nos becindario a causa hopi yobida y algun inundacion na varios parti di Aruba. Power News a compila un informe extenso di e pasada di Matthew. Apesar cu Aruba a scapa di horcan Matthew, su pasada den vecindario a causa hopi yobida y algun inundacion na algun parti di Aruba. Ta papia di casnan caminda coriente a bay, corto circuito, inundacion, pero tambe varios caminda cu personanan tabatin mester di asistencia. Sinembargo, e area cu mas daño a sufri tabata e parti di nos costanan, for di Tamarijn te na Arashi. Beachnan a keda hopi sushi cu yerba, mientras cu na Tamarijn y Divi Divi e beach a sufri hopi daño na un tal punto cu mester a evacua algun camber di e hotel. Parti pariba di nos isla tambe a haña daño na e beachnan, pero no mesun tanto cu parti pabou. Esaki mirando cu Matthew a pasa pa nort di Aruba. Djasabra for di den oranan di mainta funcionarionan di DOA a cuminsa cu trabou di kita tur material cu ta forma un peligro na Madiki Kavel, banda di Colegio Arubano, Beach y varios otro luga cu mester di e precaucion aki. Nan a traha den combinacion cu diferente ploegnan di limpiesa. For di djaweps anochi te ku djasabra mainta, mandatarionan a subi kaya ku grupo grandi manera funcionarionan di DOW, ploeg di limpiesa, miembronan di Infrateam, pero tambe boluntarionan. Un di e lugarnan ku e mandatarionan a bishita tabata Tamarijn, unda e mal tempu a kousa ku awa di yobida i lamá a yega te na otro banda di kaminda. Einan DOW a pone dos pòmp den funshon pa manda e awa bèk pa lamá. E situacion dilanti di Tamarijn cu mal tempo semper ta bira peligro y den e caso aki di horcan Matthew e mal tempo a come practicamente henter e beach ey dilanti. Minister Zievinger a splica cu e siman aki lo haci un analisis, anke ya caba nan a bin ta reuniendo riba e situacion aki di Divi y Tamarijn. A constata cu cada tanto tempo naturalesa ta coba e beach aki y despues poco a poco ta bolbe. Ultimo lunanan DOW a yena un cantidad grandi di trucknan di santo na e beach dilanti Tamarijn. Sinembargo, awor cu e pasada di e mal tempo, tur esaki a desparce. Ta bay evalua si lo yena e beach aki bek of bini cu un solucion structural. Mirando e situacion di beach dilanti Tamarijn y otronan ora di mal tempo, gobierno a acerca un compania Hulandes Deltares cu ta expertonan riba trabounan relaciona cu trabounan di awa, ta haciendo uzo di simulador y bareranan den lama pa studia Ki konsekuensia esaki lo tin pa e beachnan na e otro banda, esta banda di Hadicurari bin Zuid? Ekspertonan hulandes hunto ku esnan di DOW ta trahando riba tèstnan aki pasobra nos no kier buska un solushon pa un banda i krea problema pa e otro banda, Minister Zievinger a bisa. El a bisa ku mester mira kiko ta bai sosodé awor miéntras ku ta yega na un solushon struktural. E reserva di Santo Blanco a baha hopi ultimo añanan pero lo bai draak pronto na Barcadera unda e barconan grandi ta mara. Mientrastanto horkan Matthew ta na un kategoria kuater i ta den serkania di Jamaica i ta rumbo pa Haiti i Cuba. Nos ta bai pa nos promé korte komersial, asina nos ta bèk, nos lo papia di gele koorts muskietenbestrijding. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solucion pa bo nutricion. Nature's Discount ta ofrece un variedad amplio di e ultimo productonan y di calidad halto. Nature's Discount p'e miho surtido di suplemento y productonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, cuminda organico y gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potencia sexual y sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Cero Blanco y Pos Chiquito. Nature's Discount, bo cas di nutricion cla pa sirbi bo miho. Despues di yobidanan di fin di siman, Gele Koorts, Muskietenbestrijding, ta enfatisá pa kada siudadano kontrolá rond di nan kas òf propiedat pa asina evitá kriadero di sangura. GKMB ta manda un alerta di biaha pa asina aktua promé ku ta lat. E no ta nada nobo. Tur ora nos ta, tur aña, ya, tur bishita di kas tambe, nos ta informá e doño di kas kiko nan tin ku hasi, kemen nos ta eduká nan, splika nan konsekuensia, etcetera, etcetera. E ta hopi importante si, nos ta bisa tòg, sigui kontrolá rònt di bo kas, Awor ku awa kuminsá yobe, sikiera un be pa siman, ku ta hopi importante, sikiera un be pa siman. Si bo ta wak bo no tin muchu tempu pur purba eliminá kosnan èkstra rònt di kas, manera artefakto, skòter, etsetera, etsetera. Invitá eseinan rònt di kas i ya, ku ya bo no tin tempu i ora bo tin ya ménos kos rònt di kas pa pa kontrolá e ora. Nos no tin muchu preokupashon, laga nos pone manera ta, pasobra nos semper aña den aña afó nos ta prepará pa kualke Sucedido, incidente, you name it, nos ta semper prepara, nos tin nos teamnan prepara, nos tin suficiente veneno, nos tin e coleganan ta specialisa, nan ta bon prepara, nos ta hopi contento, proud di nan tambe, nan hopi prepara, nan sa nan trabou, cada persona, y nos ta cla. Pero solamente nos ta djis, ya, laga e procedura, e proceso tuma tempo. Dikon? Pasobra la la awa yobe, nos ta dura un par di dia laga solo sali bon pa seka e awa, en bes di bai trata e plasnan di biaha, awa yobe trobe e ora e ta desvia tur e veneno. E komunidat ta bon informá, nos ta parti folders, flyers, nos ta eduká nan, nos ta bai expo, nos ta bai mi mes persona ku ta duna hopi charla na diferente skolnan, etcetera, etcetera, sentro di barionan, na iglesianan, Cruz Kòrá inklui. I nos a informá nan, nos a eduká nan, konsientisá nan, konsekuensia ku por tin, awor ku por tin ya e famoso chikungunya, Zika, ku ta tumando lugá riba merkado, ke men ya yun hende ke bira malu, yun hende ke haña vírus tampoko, ke men ta hopi importante e komunidat sigui hasi nan bon trabou. Ántes nos a ta kritiká komunidat, nan no ta koperá, pero nos a elogiá nan awe, awe nos a elogiá nan. Dikon? Pasobra nan ta hasi un tremendo trabou, nan ta koperá i nan ta hasi nan bes. Nan ta vòlg tur nos instrukshonnan ku nos ta duna nan. Huntu ku prevenshon di kriaderonan, Departamento di Salud Públiko ta informá di e konsekuensianan si akaso no kontrolá kriaderonan di sangura. Ta na e momento ku nos mester intensifiká mas tantu komunidat pa por mantené su kurá, su kas den i pafó liber di posibel kriaderonan di sangura pa evitá loke semper kada aña ta bin bek ku nos. Si no ta hasi esei, nos ta kontrolá. Mi por bisa si ku durante akshon di Suai Tin, ku e grupo konhunto tabata na januari 2016, tabata Serlimar, DOW, Departamento di Salud Públiko, Gele Koord Mosquietenbestrijding, Epidemiologia, DBZ, DOW, entre otro. A traha pa disminuí, bèrdat, drástikamente tur e lugar potensial di kriadero di sangura i nos a mantené un efekto positivo ku partisipashon di komunidat. Te asina ta ku durante e lunanan ei te aworakí nos ta bao di e límite di e kanal endémiko. Esei kier men ku e kantidat di kasonan di malesanan transmití dor di sangura, mi ta papiando di dengue, chikungunya i zika, a baha hopi, hopi, ku nos ta den un low risk, tumando na kuenta nos region ku tin su problema pero nos ta hopi abao i ku na luna di mei no a wordo presenta mas kasonan di Zika. Esei kier men ku nos tin un bista riba esei. Awor aki, bèrdat, tin e yobidanan, kambio klimatológiko den un temporada di kalor ta drentando den un temporada di temperatura un tiki mas abao ku ku solo no ta sali mucho o ora ta sali hopi tambe ta problema di criadero, pero tambe nos mester corda dos situaciones, si nos ta mantene nos casnan rond di dje y paten di dje di potencial criaderonan di sangura liber di dje, nos ta sigur cu ainda nos ta keda safe. E otro punto tambe cu mi kier agrega y ta un bon momento pa bisa cu tambe temporada di grip tambe ta yegando. Ora nos tin e vacunanan di e 2016, 2017, mi ta pidi comunidad pa esnan cu tin e factornan di risico cu por haya mas complicacion di vacuna, please hacié lo mas pronto posible pa aplica su vacuna pa por evita loke aña pasa a bin cu ta presenta e mesun influenza pero e tabata un tiki mas severo cu e consecuencianan cu nos hayele aynan. Salubridat Públiko ta konsehá pa regularmente kontrolá rònt di kas pa asina evitá kriaderonan di sangura. Kunukeronan kontentu ku porfin Aruba haya un bon yobida i ku damnan a kuminsá koi awa. Santa Rosa ku ta e departamento enkargá ku kunukeronan i nan nesesidatnan ta duna un update di e damnan rònt di nos isla. Dja bierna mainta di biaha, despues ku e dia habri, ya mainta m'a sali tira un bista rònt wak e diferente damnan ku nos di Santa Rosa tin ku perkurá pa nan. I sigur, m'a espèk mas awa, mi ta kere tur hende tambe a espèk mas awa. M'a sali bishitá entre otro e dam ku tin na Paradera, esun banda di Chetos Rum Shop e banda, sigui bin m'a pasa Rooi afó, m'a bai te San Nicolas, Bin bek abou pasa esun di Rooi afo, ma bai esun di Tanki Lander, bai esun di di Tanki Flip, bai esun di Nort. Bisa bo bèrdat Babu, nan ta mas o ménos mitá, tiki ménos ku mitá, manera esun akinan na Santa Rosa mes, e bario di Santa Cruz aki ta kere no a haya muchu awa i manera bo mes ta mira e dam di Santa Rosa aki trasnan. Kisas kiko een tiende, un kuarto bo por bisa. Kier men awa no a yobe muchu, pero e ora si nos ta tòg tira un bista wak kon e situashon ta. I ya, e bon di esaki ta ku Santa Rosa a perkurá pa e damnan aki pa vários luna kaba, hasiendo nan limpi. Bo sa ku e bèrdat e damnan tabata seko, pero A parti abou semper ta keda hopi lodo i esei tin ku tuma tempu pa e seka pa asina nos ekiponan pisá por traha den dje. Si esaki no seka, nos ekiponan pisá no por traha, nan ta chòk den e lodo. Kier men, tur e damnan aki a haya nan mantenshon, nan a wòrdu hasi limpi, nan a saka tur greis ku, bo sa roinan ku ta trese greisnan den e dam, tur esakinan a wòrdu saká, hasi limpi, entre otro manera esun di tanki Kasariba. Ta un di nan ku a wòrdu grandemente hasi limpi, el a bai basta hundu ke men si awa a kai sufisientemente e dam aki lo por a tuma hopi awa i sin papia mes di e otronan tambe ku Santa Rosa a hasi limpi. Pero esun so ku nos no por a kaba kuné di hasi limpi ta esun di Rooi Afó pa motibu ku manera mi a bisa e lodo tabata ebou ainda. Nos a hasi un òf dos intento pa bai tòg hasi limpi pero tòg tabatin hopi lodo ainda ebou i nos a disidí di lag'é manera ku e ta. Esaki so ta e úniko dam ku no a logra wòrdu hasi limpi, pero manera bo a mira, a dal un pal di awa i tòg nan ta na mitá. Kier ben, E siguiente paso ta awor ku nos di Santa Rosa ta bai tira un bista, hasi un tèst riba tur e damnan aki, riba tur e awanan ku a wòrdu kolektá i pa asina nos wak si e awa ta sufisientemente bon pa nos kunukeronan por disfrutá di esaki. Semper mi ta misk'e pregunta, seki men boso ta konsehá e kunukeronan ku na momento ki bai ku e awa di e dam te ora boso hasi tèstnan? Korekto, nos ta preferá di warda un, dos, tres dia, laga nos hasi un tèst Ku e damnan aki nos ta bai wak e salo kon hopi e ta i asina nos por informá nos kunukeronan tambe ku bo sa e dam aki ta bon, e dam aki ta bon, probechá bai buska awa i nos tambe di Santa Rosa klaramente lo sa di di hasi entrega di awa atrobe na na e diferente kunukeronan ku ta eksigí esaki. Pero kon kon mester midié? Anke bo sa si e limpi tiko tò bo mester midiele? Dikon e tin e tin un prosedura ku nel? Sí, klaro. Bo sa atrobe nos a hasi e limpi bèrdat pero tera tabata kuantu tempu seko kaba i salonan ta kuminsá bin ariba i na momento ku e awa bin den dje esaki por trese un poko problema pa Nos bai hasi entrega dje awa sin kontrol'é. Nos ta bai hiba un awa salo, kier men mihó nos kontrol'é promé, anto despues nos ta sigui hasi entrega. Santa Rosa ta pidi pa no tira sushi rònt di e damnan, ya ku esaki tin su efektonan negativo tantu pa e awa mes komo tambe pa e trabou ku Santa Rosa mester hasi. Keda ku nos despues di un korte komersial, nos tin Greg Cruz ku deporte. I e kompetensia di shen meter ta start awor Siver ku un rush di adrenalina i Ali ta na kabes. Korekto Andrew, Ali liderando e kompetensia keto bai. Henter Aruba ta sorprendí. Mira kon Ali ta gana inkreiblemente lihé. Pero warda, bo smartphone? Laga nos wak e ripitishon. Pero Ali bo hasi uso di bo smartphone? Sí, mi mester a hasi un transaction cu no por a warda. Pero Ali. Cu Aruba Bank su app y Aruba Bank Online bo por maneha bo asunto bancario binticuater shete for di unda cu bo ta. Aruba Bank, semper cu bo. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J five gratis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen florin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i bintisinku florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. Wara wara, como que men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Como ta sinti awe? Dushi! Baconator cu ne? Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na? Wendy's! Tambe nacho chipotle! Tur bo por pidi cu loaded fries! Sin pica, tiki pica, hopi pica, hopi pica! Como ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue Na Wendy's! Baconator, pasa mi sacudi. Wendy's! Ami ta Greg Cruz y esakinan ta informenan deportivo pa awe nochi. Aruba Guardians ta titula subcampeon Major League den e torneo di beisbol infantil Crème de la Crème na Kòrsou. Ekipo di Aruba Guardians a lucha ku alma y kuerpo ku apenas nuebe hungador pa asina titula komo subcampeon di e torneo Crème de la Crème nos hermana isla Kòrsou. Un pabien na hungadornan, coachnan y fanatikanan ku e titulo di Subcampeon Crème de la Crème na nos hermana isla Kòrsou. Cambiando di mas informe pa loke ta trata bodybuilding, Aruba su delegacion di bodybuilding en fitness cu tremendo resultado den e campeonato di Centro Americano del Caribe 2016 na Republica Dominicana. Aruba logra varios premio. Monica Sanchez kende na di dos lugar den un punto sesenta i seis bikini, mientras cu Andrea Vasquez a keda na di cinco lugar den un punto sesenta bikini. Categoria Welterweight, Arnaldo Liberia a triunfa cu e premio maximo di prome lugar, mientras cu Josmar Coleman a keda na di seis lugar den e mesun categoria. Un pabien na e ekipo di Aruba den e Campeonato di Bodybuilding in Fitness na Centro Americano del Caribe na Republica Dominicana. Pa loke ta trata gimnasia, Club di Gimnasia Avansa a sigui konkistá medayanan na Panamá. Un total di bintidos medaya a wòrdu konkistá den e kompetensia di gimnasia Copa Panamá Classic. Den diferente edat i kategoria Aruba sa di bai ku oro, plata i brons. Nos atletanan di gimnasia di Aruba a lusi enorme den e di dos edishon di Copa Panamá Classic 2016. Pabien na e muchanan di Club i Gimnasia Avansa. Cambiando di informe deportivo internacional, Postseason 2016, the bracket is here. Exito na nos orguyo, Xander Bogaerts y Boston Red Sox, mientras cu Jonathan Schoop ta cu Baltimore Orioles, Jurickson Profar cu Texas Rangers, Kenley Jansen cu Dodgers y coach Hemsley Meulens cu San Francisco Giants. Tanto Aruba como nos isla ruman Corsou ta bon representa pa loke trata Postseason 2016. Esaki ta tur pa loke ta informe deportivo pa awenochi y ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. E mal tempo a duna nos un bista di e situacion actual di nos pais, asina lider di mep Evelyn Wever-Croes a expresa awe. E ta contento di wak cu e horcan Matthew no tabata tin hopi efecto riba nos isla, pero na mes momento a duna un bista di e pobresa cu ta reina bou di nos hendenan. Mi ke kumsa ku para keto na e tempestat ku a pasa nos pais siman pasá i mi por kuminsá ku bisa ku sin ningun duda Aruba ta un pais hopi bendishoná. Nos tabata ta den man di gara di orkan, sin embargo na un forma ku ku hopi hende no a spera, pero e e tempestat no a afektá nos isla di e tantu ei. Nos a haya yubia, nos a haya basta biento. Nos beachnan si a keda bastante afektá i mi ta kere ku einan tin hopi trabou pa hasi. Sin embargo, ora bo weita bèk, bèrdat nos mester ta hopi agradesido na Dios Tata Todopoderoso pa a spar nos di e efektonan aki. I atrobe mi ta bisa, Aruba ta un pais bendishoná. Di kinan mi kier a felisitá i gradisí di kurason tur esnan ku a traha pa e dia akinan, e preparashon pa e dianan aki i tabata prepará pa kualkier eventualidat. Esnan ku a traha den ekiponan di kalamidat, mi mi rèspèt i mi apresio enorme pa e forma ku esaki awor a atendí kuné. Danki Dios no tabata nesesario pa nos mester a instituí ningun ningun sistema di kalamidat, pero eseinan ta kosnan ku nos ta bisa atrobe danki Dios. Den preparashon pa e e tempestat kinan, pero kan kinan, nos di mep huntu, ami huntu ku ekipo di mi, nos a bai duna asistensia na algun kas di kual nos sa ku lo no por a wanta e bientunan fuerte ni un mal tempu manera un orkan ku ta ta biniendo riba nos. I atrobe nos ta wòrdu konfrontá ku e realidat na Aruba ku tin hopi pobresa. E ta hopi skondí por ta, pero tin hopi pobresa den nos komunidat I esei ta algo ku tin mi hopi preokupá. E tempestat a pasa, danki Dios nada a pasa ku Aruba, pero e pobresa akinan ta keda i tin hendenan ku realmente no tin forma ni pa paga nan kuentanan di awa ni di koriente, pero tambe ku ta biba den sirkunstansianan hopi hopi deplorabel. Nan a purba haya asistensia via Sociale Zaken ku bijstand, nan a purba di haya pakete di kuminda, i no ta den tur kaso nan ta logra. Esaki ta algo ku, manera mi a bisa, tempestat ta bin el a bai, pero esakinan pobresa ta algo ku mester haya un prioridat mas grandi den nos pais i ohalá ku nos por logra pa yuda strukturalmente e famianan aki. Nos a hasi loke nos por a hasi temporalmente pa e momento ei, pero awor akinan nos tin ku buska solushonnan struktural pa e problema akinan. Resientemente, Pies de Tindo School a organisa un evento en conexion cu Dia di Curason. E actividad aki ta pa concientisa nos muchanan tambe riba e importancia pa cuida e curason dor di entre otro haci movecion. Aruba Heart Foundation aña pasa a acerca Pies de Tindo como ya un start, un try out pa un actividad, esaki a bay hopi bon. Pero e aña aki mi a comprende cu nan a hinca den man di Ibiza y hunto cu Ibiza ora Ibiza a acerca algun scol, entre otro Pies de Tindo tambe. Nos a invita nos scol bisiña Fatima pa hunto ora nos haci algo grandi pa e muchanan. Dus nos a haci, e accento tabata ta riba bula cabuya, dus cabuyanan cu nos a haya regalo, dus nos a haci diferente actividad cu tabata encera bulamento di cabuya. A pone enfasis e ora riba echt kico ta e cuido di curason. E muchanan ta trece dilanti cu e por ta e movecion, e por ta e comemento tambe, pero e por ta tambe e con bo ta take care di otro, con bo ta stima otro, con bo ta respeta otro, tur eseinan tin di haber e ora con bo ta cuida bo curason. Nos a informa nan e dia prome, dus nan a bin e dia ei tur mucha bin cu un t-shirt blanco, hopi di nan a dorna algo di curason riba dje na cas mes, algun a hacié na scol. E ora nos a cumsa cu un dia di movecion cu full scol, nos mester bisa cu Mayoriamente nos ta hasi esaki ku e muchanan, dus nan tabata kustumá kaba ku e tipo di moveshonnan aki den grupo grandi. Despues nos a bai over na diferente stashon ku tabata tin i kada klas mester a hasi un aktividat i sierto momento nan ta kambia. E muchanan tabata hopi entusiasmá, nan mes algun klas a stel voor pa nan trese fruta skol pa ora di komemento, e ora e énfasis tambe ta riba e kome saludabel. Esaki tambe bai i despues nan tabata skibi mensahenan riba kurasonnan ku nan tabata parti rònt pa dosentenan òf pa alumnonan unda nan kier ekspresá algu pa nan. Nos skol tin un dosente di moveshon i salud unda ke ta pone hopi énfasis riba e parti di moveshon pero tambe lèsnan den klas ku ta bai tokante bo mes, bo kuido di bo persona kompleto, no ta solamente e kome saludabel pero simplemente bo persona komo e totalidat. E ta dunele tambe na Fatima. Nos tin muchanan ku nos ta wak ku ta un tiki sobrepeso. Nos tin un atardi di gym ku e dosentenan aki mes ta duna na muchanan. Dus nos ta invitá e muchanan aki gratis pa partisipá tambe na esaki pa asina hasi algu mas na nan mes na nan moveshon. Nos ta bai pa nos ultimo korte komersial i nos lo ta bèk ku mas notisia. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie, rápidamente ta transformá e trabou duru di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Nos ta biba den diferente mundo. Den un mundo di video y potret pa comparti momentonan inolvidabel. Otronan di comparti storia pa orasnan largo cu amigonan cu ta leu fo'i cas. Otronan di hunga wega sin stòp te ora bo gana. Den un mundu di anochinan largu yená ku músika pa fiesta sin fin. I e mundu di aventura, hasi lokura i kompartí bo eksperensianan na kaminda. No ta importá kua ta bo mundu. Seter su paketenan di Postpaid You ta bo opshon ideal. Ku Seter Postpaid You bo tin tur kos den un solo bundel. Pasa na kualkier di nos teleshòpnan òf Seter Store i apliká. Seter. Creando conexion. Donald Trump ta ketu bai e sentro di atencion den prensa mericano. E biaha aki Trump a haya critica di unda menos el a spera. Lidernan Taliban a sintonisa desde un ubicacion secreto na Afganistan pa asina mira debate presidencial cu a tuma lugar ariba djaluna 26 di september. Vocero di e grupo militante a opiná riba Donald Trump bisando, Trump ta bisa cualkier cos cu bin den mente y a cualifica e candidato republicano como uno no serio. That the Taliban released a statement, this is completely true, calling Donald Trump a non-serious candidate who says anything that comes to his tongue. This is the Taliban. The Taliban. The Taliban sees Donald Trump and even they think he's crazy. They're like, we may be terrorists, but Donald Trump is going to end the world. Are you guys not seeing this? What are you thinking, huh? Yeah, you put him in charge. What are we going to have to blow up? Nothing. There's nothing for us. Tambe el a añadí ku aunke nan tabata hopi interesá den e debate, a keda desapuntá, ya ku ni Trump ni Clinton a diskutí e plannan ku tan tin pa e pais di Afganistan, ya ku for di aña 2001 nan ta bringando en kontra di e atministrashon respaldá pa Merka aya na Afganistan, i e violensia a kobra míles di bida tantu afgano komo merikano. Kandidato pa presidensia Donald Trump a haye den un otro situashon delikado. E biaha aki ofisina di e fiskal general di New York, Eric Schneiderman, a ordená awe tres di òktober na e fundashon Donald J. Trump pa stòp imediatamente di solisitá kontribushon, despues di un informe ku e fundashon tabata falta e outorisashon apropiá pa buska donashon públiko. Tuma nota ku te ainda esaki solamente ta signifiká ku e fundashon a wòrdu ordená pa stòp di pidi donashon, pero no pa stòp di duna donashonnan rekoudá. I si bo a mese, Snapchat a lansa vários bon notisia. E app telefóniko aki ku ta un di esunnan mas popular aktualmente, A kambia nan nòmber di Snapchat pa Snap Inc. Ya ku e marka a ekspandé di no solamente applications pero tambe hardware. Huntu ku esei nan ta introdusí un bril di solo ku e nòmber di Spectacles. E brilnan aki ta ekipá ku kámara ku por graba te ku dies sekònde na kada momento i ta konektá ku bo selular pa manda e video direktamente pa bo. Snapchat is breaking into the fashion industry. Kind of. The company just revealed spectacles, sunglasses that record video. The glasses allow wearers to record their daily activities in first person. Like with a traditional phone app, the glasses record videos in 10 second increments. Snapchat CEO Evan Spiegel told the Wall Street Journal the camera has a 115 degree angle lens, which is closer to the human eye's natural view field. But that technology and the freedom to use both hands comes at a price. The glasses cost about $130. Along with the glasses reveal, Spiegel announced a company rebrand. Now Snapchat's website reads Snap Inc., and the homepage says it's a camera company. This is the first piece of hardware from the company, and some believe this is just the beginning of a series of business ventures. The glasses will be available in three colors. When asked about why he decided to release the lenses now, Spiegel said the spectacles were just for fun. For Newsy, I'm Carter Woodiel. Snap Inc. ta bisa ku Spectacles lo ta na balor di 129.99 dòler i lo ta e mihó manera pa krea rekuerdo. Asina aki nos ta yega na final di otro edishon di Power News. Danki pa e atenshon i sintonia. Ami ta Julissa Margarita i mi ta desea bo un felis anochi i sigur un bon siman. Kuida bo kurpa, kuida esun banda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha!